Okay, welcome everybody, מען האלט סימן מ ז סעיף א', דאס איז דיני ברכת התורה ובו י ד סעיפים. א וויכטיגע סימן, און ברוך השם איך בין נישט די איינציגסטע וואס האט געטראכט אז אפשר אז מען לערנט הלכות תפילה maybe it's gonna help us be דאווענען אביסל better, אנדערע פארשטייען אויך דא. איז now let's start. זאגט דער הייליגער מחבר, וואס זאל מען היינט רעדן? היינט וועל רעדן פון ברכת התורה פארשטייט זיך, און וויכטיגקייט פון דעם, ווען מען דארף האבן ברכת התורה, וואס אויב מען רופט אויף איינער צום תורה צו וואס ער זאל מאכן א ברכה אדער נישט, אזעלכע שאלות. זאגט דער הייליגער מחבר, סעיף א', ברכת התורה צריך לזהר בה מאוד, א שטארקע לשון פון א מחבר, אז מען זאל נזהר זיין אין דעם מאוד. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', ברכת התורה, עיין בשאגת אריה. ס'איז בעצם אזוי, די שאגת אריה רעדט ארום וואס ער גייט יעצט ברענגען צו ס'איז מן התורה אדער נישט. בעצם ס'איז א מחלוקת אין די גמרא, גמרא איז א מחלוקת צו ברכת התורה איז מן התורה, דאס אז מ'דארף מאכן א ברכה פאר מ'לערנט איז מן התורה אדער ס'איז א דרבנן. איז דא א מחלוקת, ס'איז די די גמרא ברענגט א פסוק אז ס'שטייט כי בשם השם אקרא הבל גודל אלוקינו. איז די גמרא וויל דרש'נען פון דעם אז מ'דארף מאכן א ברכה פאר מ'זאגט פאר מ'לערנט. איז דא וואס לערנען אז די די דאס א גמרא איז טאקע למעשה אז ס'איז א דאורייתא, אזוי לערנט די רמבן, די חינוך און אסאך אנדערע ראשונים, איז דא וואס האלטן אז ס'איז נאר א דרבנן. ס'דא גראדע עפעס א in-between שיטה וואס האלט אז נאר ווען מ'לערנט ברבים, אז א מענטש זאגט א שיעור, אדער אפשר, אדער קריאת התורה ברבים, דעמאלטס איז די ברכה א מן התורה, אויב נישט נישט. ס'איז in-between. בקיצור א מחלוקת, אבער ס'דא מער ראשונים, זייער אסאך ראשונים וואס האלטן אז ס'איז דאורייתא. איז די שאגת אריה האט א שאלה אזוי, די מסיק די ברכת התורה היא מן התורה, usually וואס איז די נפקא מינה צו ס'איז מן התורה און נישט מן התורה, אסאך זאכן, פשוט פשוט די right away נפקא מינה איז, וואס אויב א מענטש האט האבן א ספק, א ספק, א מענטש ווייסט נישט צו ער האט געזאגט ברכת התורה אדער נישט, ער געדענקט שוין נישט, איז אויב ס'איז מן התורה, די דין איז א ספק מן התורה איז לחומרא, מ'דארף מחמיר זיין, מ'דארף נאכאמאל איבערזאגן. לאמיר זען. לכן אם נסתפק לו אם בירך ברכת התורה, חוזר ומברך דארף ער נאכאמאל מאכן א ברכה. מכל מקום כיוון שהיא ספק לא יברך, וויבאלד ס'איז א ספק זאל נישט מאכן א ברכה, אלא ברכת אשר בחר בנו שהיא המעילה שבברכות, אשר בחר בנו איז די פון די חשוב'סטע ברכה פון די ביידע פון די אלע דריי ברכות, ס'איז דא אשר בחר בנו, מיט והערב נא מיט לעסוק בדברי תורה איז אשר בחר בנו איז די חשוב'סטע ברכה. און פארוואס טאקע איז עס אזוי? ווייל אשר בחר בנו רעדט מען סיי פון די חשיבות פון די תורה און סיי חשיבות פון ישראל, פון די אידן, ממילא כאילו אלעס איז מער ווייניגער אריינגעלייגט אין דעם ברכה, איז דא אסאך וואס האלטן אז נאר די ברכה איז מן התורה, אלע אנדערע ברכות איז א דרבנן. כדאיתא בגמרא ועיין בשער התשובה, שהביא בשם קצת אחרונים, די סוף פון דעם ספק, לא יחזור ויברך, אז ס'דא א ספק זאל מען נישט מאכן נאכאמאל א ברכה, ער ברענגט ביידע שיטות, בקיצור, ובאמת קשה מאוד לסמוך עליהם, זיך צו פארלאזן אויף די וואס האלטן אז מ'זאל נישט מאכן א ברכה איז זייער שווער, פארוואס די הרבה ראשונים, הלא הם הרמבן והחינוך והרשבא פרק שלושה שאכלו סוברין דברכת התורה היא מן התורה, וידוע שהעונש מי שאינו מברך על התורה גדול מאוד, אך אם נזכר זה לאחר התפילה, ס'איז ממילא וויל ער נישט מיקל זיין, אבער אויב ער האט זיך דערמאנט זאגט ער נאכן תפילה, דאס הייסט נאך א מענטש האט שוין געדאווענט גאנץ שחרית האט ער זיך דערמאנט אז אפשר האט ער נישט געזאגט ברכת התורה שכבר בירך ברכת אהבה רבה, אזוי מען גייט מירצעשעם מארגן זעהן אז אהבה רבה קען איז א גרויסע צד אהבה רבה וואס מען זאגט, אויב מען האט אינזין קען מען זיכער איז יוצא מיט דעם די ברכת התורה, איז אפשר די יש להקל בזה אפילו אם לא למד תיכף לאחר התפילה, וואס מארגן גייט מען זען אז לכתחילה דארף מען לערנען גלייך נאכן דאווענען כדי מען זאל קענען נוצן אהבה רבה פאר ברכת התורה, און מען קען זיך פארלאזן אויף דעם אפילו מען האט נישט געלערנט, אז ס'איז נאר כאילו בעסער, אבער אויב נישט, ס'איז צוויי חידושים, סיי אז מען האט נישט געלערנט גלייך נאכן דאווענען, און סיי האט נישט אינזינען געהאט, סך הכל ער האט געזאגט ברכת התורה, ואם יכול לבקש מאחר שיציעני בברכת התורה, אויב ער קען בעטן פון א צווייטן, או שיכוון לכתחילה ברכת אהבה רבה לפטור. וללמוד תיכף לאחר תפילה, אדער קען ער בעטן א צווייטע, אדער קען ער אינזין האבן צו טראכטן באהבה רבה און לערנען גלייך נאכן דאווענען, איז מה טוב, דאס איז די בעסטע וועג, בפרט כפי שמצינו אחר כך בספר מאמר מרדכי שביעי משם הלבוש, והוא לסתמא גם כן דהי מדרבנן, ובוודאי צריך לזהר לכתחילה לעשות כן אז זאלסט הערן פון א צווייטן און זינען באהבה רבה, וואס אויב נישט? זעט אויס אז ער וויל ווייטער אננעמען אז מ'קען נישט מיקל זיין און נישט מאכן א ברכה ווייל ס'איז א גרויסן וויכטיגע זאך, ממילא כאטש זאל מען זאגן at least אשר בחר בנו. און ברכת התורה בציבור, דאס מיינט אז נאך מ'האט שוין געדאווענט לכולי עלמא דרבנן משום כבוד הציבור שהרי כבר בירך ברכת השחר, בירך בשחרית. אבער די, יא, אז ווייל ברכת התורה האט מען שוין געמאכט, האט מען שוין געדאווענט שחרית, ממילא איז די ברכת התורה נאר א דרבנן. so עס איז נישט קיין סתירה מיט די פריערדיגע שיטות מען האט געזאגט אז א בציבור איז א איז א איז מן התורה. ווייל ציבור דארט מיינט מען אז מען גייט אויב מען האט נאך נישט געמאכט א ברכה איז בציבור, אבער דא רעדט מען האט שוין געמאכט די ברכה, האלט די משנה ברורה אז ס'איז נאר א דרבנן. איז איז דא וואס פרעגן דא די ארץ צבי מיט די אגרות משה, זיי ביידע פרעגן מער אזעלכע קשיות אז די דין איז אז ווען א מענטש האט א ברכת ברכת המזון, איז א מענטש האט א ספק, ברכת המזון אדער מן התורה, right? so וואס וועט זיין מיט, וואס וועט זיין א מענטש האט פארגע ווייסט נישט ער האט געבענטשט, זאגט מען ספק דרבנן, ספק דאורייתא, לחומרא דארפסטו איבערבענטשן. אבער ס'איז דא פיר ברכות, אונז זאגן פיר ברכות אויף ברכת המזון, דריי זענען מן התורה, די איינס הטוב והמיטיב איז נאר דרבנן, יא, נאכן נאכן בני ירושלים דאס איז נאר דרבנן. איז וואס וואס די דין דארף מען אלעס איבערזאגן אדער נישט? די תירוץ זאגט מען אלעס איבער, פארוואס? ווייל אז נישט, נישט מאכן קיין נפקא מינה צווישן איינס און צוויי, די עולם וועט אנפאנגען מזלזל צו זיין ביי הטוב והמיטיב די פערטע ברכה, ממילא זאגט מען אלעס, זאלסט אלעס איבערזעהן. און דא זאגסטו מיך אז אויב האסטו א ספק זאלסטו נאר מאכן אשר בחר בנו און נישט אלע אנדערע ברכות, וואס איז פשט? אזוי איז דא אסאך וואס פרעגן, און זיי האבן אנדערע תירוצים, ר' משה'ס תירוץ איז, ער זאגט אזוי אז די ברכות פון ברכת המזון איז אלץ די זעלבע מין ברכה, אלץ איין type, מה שאין כן ביי ברכת התורה איז עס צוויי אנדערע מיני ברכות, איינס איז א ברכת המצוות און איינס איז א ברכת שבח והודאה. so ממילא איז עס נישט קיין זעלבע מין און ממילא מוז נישט וועט מען נישט קענען מיקל זיין איינס אויף א צוויי איינס נישט טון מיטן צווייטן. ס'איז אזוי ווי א מענטש כאילו זאגט ער האט א צוויי ספיקות, צוויי אנדערע ברכות, און פונקט גראדע האט ער די ספק די זעלבע צייט, וואס האט איינס צו טון מיטן צווייטן? צוויי אנדערע ברכות. okay. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ב', מאוד, שטייט מען זאל זייער נזהר זיין אין ברכת התורה, שלא ללמוד זאגט די משנה ברורה, עד שיברך, זאלסט קיינמאל נישט לערנען פאר דו מאכסט א ברכה, ויברך אותו בשמחה גדולה, דמצינו שאמרו חזל, חזל זאגן, על מה אבדה הארץ, וואס איז די ירושלים, פארוואס איז ארץ ישראל חרוב געווארן? ויאמר ה' האט דער אייבערשטער געזאגט, על עזבם תורתי, מען האט איבערגעלאזט מיין תורה, ואמרו חזל, שדבר זה נשאל לנביאים, על מה אבדה הארץ, שישראל היו עוסקים בתורה. פארוואס האבן די נביאים, פארוואס האבן זיי נישט געוואוסט, זיי האבן געפרעגט פארוואס די תורה, פארוואס איז געקומען די חורבן, ווייל מען האט איבערגעלאזט די תורה, יא, על, א סעקונדע, על, מען האט איבערגעלאזט די תורה. יא, וואס הייסט מ'האט איבערגעלאזט די תורה? די נביאים האבן געפרעגט די נביאים, זיי האבן נישט געוואוסט שישראל היו עוסקים בתורה, ווייל די אידן האבן טאקע געלערנט, ומצינו שכל זמן שהיו עוסקים בתורה, ווי לאנג מ'האט געלערנט, ויתר הקדוש ברוך הוא על עוונותיהם, האט דער רבונו של עולם מוותר געווען אויף די פראבלעם וואס איז געווען, אויף די עוונות, לכן לא ידעו על מה אבדו, האבן טאקע די נביאים טאקע נישט געוואוסט. הקדוש ברוך הוא הבוחן לבבות, וואס ער ווייסט יא וואס טוט זיך אין יעדעמ'ס הארץ, ידע כי אף על פי שהיו עוסקים בתורה לא היו עוסקים לשם לימוד, האבן זיי נישט געלערנט לשם לימוד, וואס ער לערנט פשוט דאס מיינט תורה לשמה, אז מען לערנט פאר לשם די לימוד נישט לשם חכמה, אלא כמו שלומדים שאר חכמות, מען האט עס געלערנט אזוי ווי א חכמה, וכן חברך בתורה תחילה, מען האט נישט מחשיב געווען די תורה אלס א אלס חשיבות, שלא היתה התורה חשובה בעיניהם, לכן לא הגן האט זיי נישט מגין געווען אויף זיי, ס'דא א ב"ח, די ב"ח, א לאנגע ב"ח, א זייער אינטערעסאנטע ב"ח דא ביי ביי ברכת התורה, און ער זאגט אז די עיקר ברכת התורה איז, sound ממש ווי א חסידישע זאך דארט, האט א לאנגע שטיקל ווער אינטערעסאנט, כאילו ער שמועסט זיך אויס ממש אזוי ווי חסידיש, אז ס'איז געמאכט געווארן צו זיך connect ן צום רבונו של עולם, און מ'האט עס נישט געטון פאר דעם צו ווערן נאנט מיטן רבונו של עולם, דאס הייסט נישט מחשיב געווען די תורה, לכן צריך לזהר בזה צריך לזהר מאוד, וליתן הודאה על שבחר בנו ונתן לנו כלי חמדתו, מ'דארף דאנקען דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א וועג ווייזער. א כלי צו ווייזן וואס צו טון און וויאזוי זיך צו פירן. גם אמרו חזל שאינו זוכה חס ושלום להיות לו בן תלמיד חכם אבי זה, איינער וואס איז נישט נזהר צו זאגן ברכת התורה, איז חס ושלום נישט זוכה פאר קינדער תלמידי חכמים, שאינו נזהר בברכת התורה. so בקיצור, אלע שרעקעדיגע מעשות דא, און מען דארף טאקע געדענקן צו זאגן דעם ברכת התורה צו דאנקען דעם אייבערשטן, און בעטן פארשטייט זיך אז והערב נא, ויהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו זוכה זיין צו קינדער וואס טוען די רצון השם. איז דא איז זייער א אינטערסאנטע לבוש, I heard somebody scream once, wild לבוש! וואס איז די wild לבוש? די לבוש טענה'ט אזוי, ער זאגט, וואס די וואס די אלע ברכות התורה? טענה'ט ער אז די ברכה פון והערב נא מיט אשר בחר מיט אשר מיט לעסוק בדברי תורה איז א ברכה אחרונה, אזוי ווי א ברכת נהנין אויף די תורה פון נעכטן. אשר בחר בנו איז אויף די תורה פון אויף די ברכה אויף די תורה וואס מען גייט היינט לערנען. וואס איז די ווען מאך איך א נאך ברכה אויף די תורה וואס איך האב געלערנט? אז איך דאנק דעם אייבערשטן, דאס איז די נעקסטע צופרי, פארוואס? פארוואס קענסטו נישט מאכן ביינאכט? פאר דו גייסט שלאפן, זאג פאר דו זאגסט א מפל, זאגט ער ווייל לערנען איז נישט דא קיין ביז ווען, וואס הייסט ביז ווען? ביז ביז דו till you fall asleep, און דעמאלטס then you fell asleep already, so דו דארפסט לערנען ביז דו גייסט שלאפן, זאגט ער that's it, זאגט דער לבוש אז דאס איז פשט פון אז ס'איז א אז ס'איז א נאך ברכה, okay, ס'איז א געדאנק. שוין. ווייטער. זאגט די משנה ברורה, זאגט די מחבר בית, יא? יא, בית, זאגט די מחבר בית, צריך לברך בין למקרא בין למשנה בין לגמרא, מ'דארף זאגן ברכת התורה סיי פאר גמרא, משנה, everything. און פאר די פסוקים אויך. הגה זאגט די רמ"א, בין למדרש, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג, בין למדרש ומחבר, די מחבר וואס האט נישט געזאגט מדרש, גם כן מודה בזה, ער איז מודה די זעלבע זאך, אלא סבירא לי, דבכלל מקרא, דאס גייט אריין אין מקרא, מדרש גייט אריין אין די אנדערע זאך, ממילא האט עס שוין אריינגערעכנט געווארן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג, הכותב בדברי תורה, איינער וואס שרייבט דברי תורה, איך האב אמאל געלערנט מיט א בר מצוה בחור א גאנצע פשעטל אויף די צוויי סעיפים. ער איז געווען א אייניקל פון די קול אריה, האב איך געלערנט מיט אים עפעס א פשעטל פון א קול אריה, ס'איז דא א שיינע שטיקל קול אריה אויף דעם, but let's go ווייטער we're not gonna learn it. ג. הכותב בדברי תורה, איינער וואס שרייבט דברי תורה, אפי' שאינו קורא, צריך לברך. שרייבסט, יא מען שרייבט let's say צופרי, דברי תורה, איז די דין איז, צריך לברך. כ'מיין זיי זאגן עס אז, כ'דענק שוין נישט אויף וועם, זיי טרעפט, מען זאגט אז ס'איז געווען צוויי גדולים וואס האבן זיך געטראפן. כ'דענק שוין נישט, קען זיין זיי זאגן עס אויף די קצות און אויף די נתיבות, כ'בין נישט זיכער. איינער האט געשריבן אין די ספר וואס very very popular. די אנדערע געווען אפילו א גרעסערע כאילו חשוב'ערע רב, און זיין ספר איז געווען אביסל שוואך. האט אים געפרעגט וואס פשט, דער וואס האט געשריבן איז שוואך, האט געפרעגט דעם אנדערן וואס פשט אין דיין ספר איז אזוי געשמאק אפילו בחורים האבן עס ליב צו לערנען, וואס גייט דא פאר? כאילו שטייט אפילו נישט בעסערע אדער וואט, האט געזאגט קען זיין דו שרייבסט בעסערע what's it called, אבער איך שרייב בעסער און די reason איז ווייל איך שרייב צופרי. האט יענער געזאגט איך שרייב איך שרייב דאך אויך צופרי. ניין ניין ניין, דו שרייבסט צופרי און דו קוקסט עס נאך ביינאכט, איך שרייב ביינאכט און איך fix עס צופרי. ס'איז צופרי, אין אנדערע ווערטער דעמאלטס איז די last, ס'איז מיין קלארע קאפ, דעמאלטס איז די די שפיץ פון די פון די זאך. right? ס'איז וועגן דעם, עס קומט אויס, ס'איז געשריבן זייער שיין, ממילא די עולם האט הנאה. so בעצם איז אזוי, so וואס אויב אזא איינער, די תלמיד חכם וויל שרייבן צופרי, איז די דין דא איז אז מ'דארף מאכן א ברכה. וואס איז די הוה אמינא אז מ'זאל נישט דארפן מאכן א ברכה? איז לאמיר first לערנען סעיף ד' אויכעט, די מחבר, און דעמאלט לערנען די משנה ברורה אויף ביידע. זאגט דער מחבר סעיף ד', המהרהר בדברי תורה, איינער וואס טראכט אין תורה, אינו צריך לברך, דארף נישט מאכן א ברכה. אויב נאר דו טראכסט, דארפסט נישט מאכן א ברכה. והוא הדין, אז מען קומט לעצטער צו פרעגן א דיין, א רב, יכול לפסוק דין בלא נתינת טעם, איינער רופט אים אן א שאלה, קען ער אים ענטפערן די דין אן די טעם פון די זאך, נישט מסביר זיין פארוואס און פארווען און פארווי, מיט אזוי איז די דין, מותר, אסור, טהור וכו'. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ד', הכותב, סבירא להו דכתיבה עדיף מהרהור. די מחבר האלט אז שרייבן איז מער ווי נאר טראכטן, והטעם יש אומרים משום דעביד מעשה. כ'האב לעצטנס געהערט א דרשה פון ר' שמעון שפיצער, און זיין שפיץ ווארט איז געווען אז אז איינער וויל אז די תורה זאל אויפטון אויף אים אסאך דארף ער דארף ער זיין involved. דאס הייסט ס'איז דא יעדער האט זיך זיין אייגענע מינע וועג צו ווערן involved, יא? איינער רעדט אריין, איינער, און ס'איז דא אסאך מענטשן וואס הערן נאר שיעורים, האט ער געטענה'ט ווי מער you gonna be able to bring yourself to be involved, anything that you'll do for it, פאר די שיעור אדער אין זיין involved אינמיטן די שיעור אדער א מענטש חזר'ט איבער צו ער זאגט עס איבער אליין צו whatever it is, עט עס אויפטון מער אז ער זאל לעבן אין די זאך. שוין. יעצט דא שוין שוין צוקומען צו דעם וואס okay ס'הייסט א live שיעור could be more than פארשטייט זיך than א שיעור recorded. קען זיין לויט דעם ווייל אפשר שומע די דין איז שומע כעונה right? אויב איינער הערט אויס עפעס אזוי ווי ער זאגט עס so דאס איז ווי listen to recording, I don't know אויב עס האט די זעלבע זאך אזוי ווי שומע כעונה אזוי ווי דו טוסט עפעס. לאמיר זען, יש אומרים בשם דוד מעשה, ווען איינער טוט א מעשה ווען דעם איז מער, ויש אומרים, דהכותב להוציא, די דרך הכותב להוציא תיבות מפיו בשעת הכתיבה, נארמאל איז אז ווען א מענטש שרייבט זאגט ער ארויס די ווערטער מיט די מויל, וכל זה בכותב ספרים לעצמו, דרך לימוד, ומבין מה שהוא כותב, אבל סופר המעתיק ואינו מבקש להבין אין צריך לברך דאין זה לימוד, איינער וואס שרייבט ווייל ער סתם איז מעתיק איז זיין דזשאב, ער שרייבט, ער איז א copier, ער קאפיט איבער, what? ער לערנט נישט יעצט. כל שכן אם כותב איזה פסוק באיגרת, רשות לדבר, צחות, אין צריך אין צריך כיוון שאינו מתכוון ללמוד, ער שרייבט עפעס א פסוק. לענין מעשה, הסכימו אחרונים שלא לסמוך על דעת המחבר, לברך על הכתיבה לבדה בכל גוונא, איז ער מסביר דא אזוי, ער גייט מסביר זיין אזוי, סאיז דא, אזוי ווי מ'גייט מערטשעם מארגן לערנען, אז לכתחילה דארף א מענטש לערנען גלייך נאך, גלייך נאך זאגן ברכת התורה דארף א מענטש לערנען, וועגן דעם זאגן אונז וידבר און ברכת כהנים גלייך נאכדעם, אויב א מענטש לעצטענס זאגט ואהבה רבה דארף מען לערנען גלייך נאכן דאווענען גייט מען זען. יעצט קענסטו נישט נוצן אז א מענטש האט געזאגט ברכת התורה ער גייט יעצט אנהייבן צו שרייבן ער דארף נישט זאגן וידבר די אלע זאכן ווייל ער שרייבט, איז לכאורה קען ער נוצן די שרייבן פאר תורה, זאגט ער ניין, דאס איז נאר, דאס איז it's very nice אז מ'זאל דארפן זאגן ברכת התורה פארדעם, אבער דאס צו נוצן אז מ'האט יעצט געלערנט איז not enough, שהרי מכל מקום אינו רק מהרהר בדברי תורה, שראוי לכל כותב דברי תורה, שיוצא מפיו קצת תיבות לנצל מברכה לבטלה, אם אינו פסוקי ברכת כהנים או ברייתא דאלו הדברים אחר הברכה כמו שנהגנו. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה, אינו צריך איז געשטאנען דא, איינער וואס טראכט פון דברי תורה, אינו צריך דהרהר עליו כדיבור דמי, לפי זה יש לזו לא עושה לומדן בעיון, מתוך ספר, דער וואס לערנען בעיון רב, שיזהו להוציא קצת דברי תורה בפה, זאל אינזינען, זאל זיכער מאכן אז זאגט ארויס אפאר ווערטער אחר הברכה, אם אינו פסוקי ברכת כהנים, או שאר דברי תורה אחר הברכה כמו שנהגנו. אויב יענער מענטש האט נישט געזאגט די ברכת כהנים, זאל ער זיכער מאכן צו זאגן עפעס. יכול, איז געשטאנען דא אז מען קען פסק'ענען א דין אפילו אן זאגן ברכת התורה. נראה, דווקא לפסוק דין בין בעלי דינים, דאינו דרך לימוד, אבל ללמוד דין בספר, בלי טעם מברך לגרום הכוס. אויב דו לערנסט הלכות, דאס מיינט נישט א דין, דאס מיינט, דין מיינט אז גע'פסק'נט א שאלה וואס מען האט דיך געפרעגט, לפסוק בלא נתינה, שהטעם שהיא עיקר הדין אין אלא מהרהר בליבו, והגר"א בביאורו חולק על זה וסבירא ליה, לגר"א זה מהקורא מקרא אזוי ווי איינער וואס ליינט פסוקים בלבד וצריך לברך, אפילו בהרהור לבד, האלט די גר"א אז אויב מען טראכט אליינס האט א מענטש א חיוב צו הערן מחמיר שלא ל אפילו בהרהור לבד, מחמיר שלא להרהר כל זמן שלא ברך ברכת התורה, לכולי עלמא מותר לעשות איזה פעולה, לויט יעדעם איינעם קען מען טוהן א פעולה המצוה קודם ברכת התורה אף על פי דבעת מעשה בוודאי היא מהרהר בדין, אפילו בשעת דו טוסט די הלכה, דו טוסט די מצוה טראכסטו אה מ'דארף עס אזוי טון, מ'דארף אזוי טון די מצוה that's the right way, אפילו הכי מותר, כל שאינו מתכוון ללמוד אין צריך ברכה, ווייל דו טראכסט יעצט פון לערנען די זאך, דו טראכסט צו טון די זאך, ממילא עט עס זיין מותר. okay א גרויסע גרויסן שכוח, thank you so much.